laissez-moi vous conter ce dont je fus témoin. C'est une histoire étrange, on ne peut dire moins. Au coin de mon bureau, j'avais laissé ouvert un recueil de Boileau ou peut-être Voltaire, et puis sur mon sous-main, qu'en est un vieux proverbe, le carnet dans lequel je conjugue mes verbes. J'étais dans mon fauteuil, à court d'inspiration, assoupi. Quand, soudain, captant mon attention, un vers sort du recueil en glissant d'une page, s'approche du sous-main et s'adresse à l'adage. Je suis Alexandrin le Grand, le légendaire. Je suis le ver luisant du siècle des Lumières. Je suis bien plus rythmé, plus fin que tous les autres et compte autant de pieds qu'avait Jésus d'apôtre. Je vis dans un quatrain aux rimes embrassées où frères et moi formons un merveilleux sonnet métois. Tu es tout seul et ne rimes à rien, et celui qui pourtant t'a toujours sous la main ne te lit plus jamais, me préférant de loin. Son livre de chevet, bien souvent, c'est le mien. À ces mots, le vieux ver devint rouge de rage, et bien qu'il soit soufflé, répondit à l'outrage. Je m'appelle Maxime, et je suis philosophe. Point comme toi, perdu au milieu d'une strophe. Je suis vers solitaire, et dis tout de moi-même, je vaux à moi tout seul les mots de ton poème, et j'ai beau être issu de quelques vieux grimoires, même les plus petits me citent de mémoire. Oui, tu es riche et beau, et de belles factures, mais seul tu ne dis rien qui vaille ta lecture, et notre hôte qui la s'endormait sur le cœur, s'il ne me lit plus, c'est qu'il me sait par cœur. C'est pas bientôt fini, dit soudain une voix sortant de mon cahier. C'était un vers à moi. Je vous entends d'ici à chanter vos louanges comme si vous étiez issus de plumes d'ange, vous qui croyez chacun être des dieux l'élus, n'êtes que l'un vers sot et l'autre vers moulu, car qu'on soit vers luisant de lumière vêtue, ou vers de grands penseurs de sagesse et vertu, qu'on soit verdi, vers tendre, ou en groupe verbaux, nous ne sommes jamais qu'une suite de mots que nul mieux ne comprend, que nul mieux ne chérit que celui dont la plume un jour nous a écrit. Alors, d'un plus petit, pardonnez l'insolence, quand mon maître s'endort, ce n'est qu'à moi qu'il pense. Et dans ces derniers mots que mon petit verdict, la morale est bien là, sonnant comme un verdict. Lire les vers d'un autre, aussi parfait qu'il soit, est bien moins savoureux qu'écrire un vers à soi. Bravo!